Que gracias a las descongelaciones de las neveras podemos hacer un estudio exhaustivo de lo que es la costumbre alimenticia de una familia durante 100 años. Que esto está muy bien porque se han descubierto filetes de animales extintos o extinguidos. No reírse, ¿eh? A mí una vez me salió ahí de la nevera Walt Disney. Que claro, luego no lo puedes congelar, dices, ¿qué hacemos? Pues se nos puso mal, hubo que tirarlo. Un disgusto.